Miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ leh miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ awˬ lawn. Chaw awˬ moˍ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ mawˬ htaˇ, yawˇ hk'aw pui hk'oˆ lo taˆ-e leh mui taˍ htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ yawˇ geh laˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˇ mawꞈ k'aw ngaˉ leh awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ maˍ piˇ leh k'oˆ ve, Nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Aˉ lehꞈ lehˬ, mehˬ ve pehˆ k'ai peuˬ k'o, hk'aˬ hk'e te k'awꞈ mehˬ la hpehꞈ tuˬ le? Aˉ lehꞈ oˇ ve awˬ bon maˇ k'awꞈ cawˬ ve pa taw, shu yuˬ baˬ leh chaw yaˇ naˆ toˇ ve ceh tiˉ yoˬ. Nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aw pui hk'oˆ lo cawˬ ve venˇ htaꞈ faˉ taˍ maˇ g'a. Chi hk'oˆ kaꞈ, kawˉ faiˇ tuˉ leh hk'awˍ lawˇ tcuhˍ mvuhꞈ taˍ ve htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ te jaw. Yaꞈ hk'aˇ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ g'euˆ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ, mvuh kuiˬ lo yaw taˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ nawˬ hui htawˇ awˬ g'euˆ ba piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ hui te ve daꞈ ve kanˉ htaꞈ shu g'a mawˬ htaˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa htaꞈ shu chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, Nawˬ yaˇ nehˬ hpehꞈ ve htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ g'a k'oˆ maˇ g'a te tuˬ shaˍ tiꞈ te-oˆ. Tawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, kanˉ te ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, haꞈ pehnˇ ve, yonˍ ve leh daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nawˬ lehˬ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Liꞈ hpu taw chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, Hkriꞈ yaˇ hui ve a shaꞈ hk'aˬ hk'e te teꞈ cawˇ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ leh miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ awˬ lawn tawˇ pa haˉ chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ, henˇ yuˬ tuˬ laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Aˉ lehꞈ tehꞈ k'oˆ ve chi chaw yaˇ hui awˬ pon aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ ve le. Yawˇ lehˬ mehˬ puiˉ ve awˬ hkui hpawˇ lo awˬ bon cawˬ leh, chaw yaˇ hui maˇ yehˇ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ chiˇ hk'aˬ ma daꞈ htawˇ, aˉ lehꞈ maˇ mehˬ ve k'o, caˇ maˇ mehˬ leh maˇ caˇ gaˇ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ, chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon mehˬ ve aˉ lehꞈ hpehꞈ cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui te tawˆ la ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ, daꞈ ve hpawˇ leh maˇ daꞈ ve hpawˇ htawˇ, shu awˬ pon heuˆ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ cawˬ ve k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ shu g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, shu Yeˍsuˆ htaꞈ nyi mawˬ leh yonˍ la puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ daꞈ ve k'o, shu Yeˍsuˆ htaꞈ shiˍ la tuˬ awˬ pon tawˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ daꞈ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ ve k'o, oˇ ve lehˬ mehˬ ve aˉ lehꞈ hk'e hpehꞈ leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ htawˇ awˬ hpfuhˇ cawˬ leh, shu awˬ pon daꞈ ve henˇ yuˬ jawˬ yuˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shu htawˇ kaꞈ ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve tehꞈ k'oˆ ve htawˇ, shu awˬ pon henˇ yuˬ jawˬ yuˬ kuiˬ maˇ te ve k'o, yawˇ lehˬ pehˆ k'ai peuˬ ve aˉ lehꞈ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hk'aˆ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ bon te piˇ maˇ g'a ve awˬ hk'oˆ, yawˇ htaꞈ shu k'oˆ guiˇ g'uiˬ guiˇ leh, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htawˇ yawˇ htaꞈ pa taw yaꞈ taw tuˬ hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ leh, hk'aw pui hk'oˆ lo cawˬ ve venˇ htaꞈ faˉ taˍ maˇ g'a ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Kawˉ faiˇ tuˉ leh yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ g'euˆ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ, mvuh kuiˬ lo taˍ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ htawˇ, shu henˇ yuˬ tuˬ cawˬ ve daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ shu htaꞈ maw piˇ cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yehˬ hk'aw chehˇ ve chaw maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ keu lo chehˇ ve chaw maˇ k'oˆ, ngaˬ hui daꞈ kehˬ leh henˇ yuˬ tuˬ cawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ shu g'a mawˬ htaˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ shu chiˇ mvuh leh, awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ pawˆ pawˆ k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ shu htaꞈ awˬ g'euˆ ba piˇ maˇ g'a ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le? Venˇbaˆ te ve htaꞈ pa taw laˇ? Shu k'oˆ guiˇ g'uiˬ guiˇ laˇ ve htaꞈ kawˆ ve, shu nyiˉ laˇ ve htaꞈ maˇ hkanˍ gaˇ ve htaꞈ pa taw, maˇ heˆ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve kanˉ te kiˍ ve htaꞈ pa taw, shu htaꞈ awˬ g'euˆ ba piˇ maˇ g'a ve laˇ? Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ chehˇ taˍ leh, shu geh maˇ k'ai ve pa taw, yawˇ ve awˬ g'euˆ htaꞈ shu mawˬ maˇ g'a ve kawˉ faiˇ tuˉ leh hk'awꞈ lawˇ tcuhˍ mvuh taˍ ve hk'e hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ, shu htaꞈ awˬ g'euˆ ba piˇ tuˬ awˬ vuiˬ cawˬ ve yoˬ. Chi beuꞈ nawˬ k'ai leh shu htaꞈ awˬ g'euˆ ba piˇ-oˆ. Miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ leh miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ awˬ lawn. Chaw awˬ moˍ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ mawˬ htaˇ, yawˇ hk'aw pui hk'oˆ lo taˆ-e leh mui taˍ htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ yawˇ geh laˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˇ mawꞈ k'aw ngaˉ leh awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ maˍ piˇ leh k'oˆ ve, Nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Aˉ lehꞈ lehˬ, mehˬ ve pehˆ k'ai peuˬ k'o, hk'aˬ hk'e te k'awꞈ mehˬ la hpehꞈ tuˬ le. Aˉ lehꞈ oˇ ve awˬ bon maˇ k'awꞈ cawˬ ve pa taw, shu yuˬ baˬ leh chaw yaˇ naˆ toˇ ve ceh tiˉ yoˬ. Nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aw pui hk'oˆ lo cawˬ ve venˇ htaꞈ faˉ taˍ maˇ g'a. Chi hk'oˆ kaꞈ, kawˉ faiˇ tuˉ leh hk'awꞈ lawˇ tcuhˍ mvuh taˍ ve htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ te jaw. Yaꞈ hk'aˇ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ g'euˆ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ, mvuh kuiˬ lo yaw taˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ nawˬ hui htawˇ awˬ g'euˆ ba piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ hui te ve daꞈ ve kanˉ htaꞈ shu g'a mawˬ htaˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa htaꞈ shu chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, Nawˬ yaˇ nehˬ hpehꞈ ve htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ g'a k'oˆ maˇ g'a te tuˬ shaˍ tiꞈ te-oˆ. Tawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, kanˉ te ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, haꞈ pehnˇ ve, yonˍ ve leh daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nawˬ lehˬ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Liꞈ hpu taw chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, Hkriꞈ yaˇ hui ve a shaꞈ hk'aˬ hk'e te teꞈ cawˇ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ leh miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ awˬ lawn tawˇ pa haˉ chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ, henˇ yuˬ tuˬ laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Aˉ lehꞈ tehꞈ k'oˆ ve chi chaw yaˇ hui awˬ pon aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ ve le. Yawˇ lehˬ mehˬ puiˉ ve awˬ hkui hpawˇ lo awˬ bon cawˬ leh, chaw yaˇ hui maˇ yehˇ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ chiˇ hk'aˬ ma daꞈ htawˇ, aˉ lehꞈ maˇ mehˬ ve k'o, caˇ maˇ mehˬ leh maˇ caˇ gaˇ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ, chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon mehˬ ve aˉ lehꞈ hpehꞈ cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui te tawˆ la ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ, daꞈ ve hpawˇ leh maˇ daꞈ ve hpawˇ htawˇ, shu awˬ pon heuˆ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ cawˬ ve k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ shu g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, shu Yeˍsuˆ htaꞈ nyi mawˬ leh yonˍ la puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ daꞈ ve k'o, shu Yeˍsuˆ htaꞈ shiˍ la tuˬ awˬ pon tawˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ daꞈ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ ve k'o, oˇ ve lehˬ mehˬ ve aˉ lehꞈ hk'e hpehꞈ leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ htawˇ awˬ hpfuhˇ cawˬ leh, shu awˬ pon daꞈ ve henˇ yuˬ jawˬ yuˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shu htawˇ kaꞈ ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve tehꞈ k'oˆ ve htawˇ, shu awˬ pon henˇ yuˬ jawˬ yuˬ kuiˬ maˇ te ve k'o, yawˇ lehˬ pehˆ k'ai peuˬ ve aˉ lehꞈ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hk'aˆ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ bon te piˇ maˇ g'a ve awˬ hk'oˆ, yawˇ htaꞈ shu k'oˆ guiˇ g'uiˬ guiˇ leh, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htawˇ yawˇ htaꞈ pa taw yaꞈ taw tuˬ hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ leh, hk'aw pui hk'oˆ lo cawˬ ve venˇ htaꞈ faˉ taˍ maˇ g'a ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Kawˉ faiˇ tuˉ leh yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ g'euˆ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ, mvuh kuiˬ lo taˍ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ htawˇ, shu henˇ yuˬ tuˬ cawˬ ve daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ shu htaꞈ maw piˇ cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yehˬ hk'aw chehˇ ve chaw maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ keu lo chehˇ ve chaw maˇ k'oˆ, ngaˬ hui daꞈ kehˬ leh henˇ yuˬ tuˬ cawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ shu g'a mawˬ htaˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ shu chiˇ mvuh leh, awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ pawˆ pawˆ k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ shu htaꞈ awˬ g'euˆ ba piˇ maˇ g'a ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le? Venˇbaˆ te ve htaꞈ pa taw laˇ? Shu k'oˆ guiˇ g'uiˬ guiˇ laˇ ve htaꞈ kawˆ ve, shu nyiˉ laˇ ve htaꞈ maˇ hkanˍ gaˇ ve htaꞈ pa taw, maˇ heˆ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve kanˉ te kiˍ ve htaꞈ pa taw, shu htaꞈ awˬ g'euˆ ba piˇ maˇ g'a ve laˇ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ chehˇ taˍ leh, shu geh maˇ k'ai ve pa taw, yawˇ ve awˬ g'euˆ htaꞈ shu mawˬ maˇ g'a ve kawˉ faiˇ tuˉ leh hk'awꞈ lawˇ tcuhˍ mvuhꞈ taˍ ve hk'e hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ, shu htaꞈ awˬ g'euˆ ba piˇ tuˬ awˬ vuiˬ cawˬ ve yoˬ. Chi beuꞈ nawˬ k'ai leh shu htaꞈ awˬ g'euˆ ba piˇ-oˆ. Miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ leh miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ awˬ lawn. Chaw awˬ moˍ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ mawˬ htaˇ, yawˇ hk'aw pui hk'oˆ lo taˆ-e leh mui taˍ htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ yawˇ geh laˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˇ mawꞈ k'aw ngaˉ leh awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ maˍ piˇ leh k'oˆ ve, Nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Aˉ lehꞈ lehˬ, mehˬ ve pehˆ k'ai peuˬ k'o, hk'aˬ hk'e te k'awꞈ mehˬ la hpehꞈ tuˬ le. Aˉ lehꞈ oˇ ve awˬ bon maˇ k'awꞈ cawˬ ve pa taw, shu yuˬ baˬ leh chaw yaˇ naˆ toˇ ve ceh tiˉ yoˬ. Nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aw pui hk'oˆ lo cawˬ ve venˇ htaꞈ faˉ taˍ maˇ g'a. Chi hk'oˆ kaꞈ, kawˉ faiˇ tuˉ leh hk'awꞈ lawˇ tcuhˍ mvuhꞈ taˍ ve htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ te jaw. Yaꞈ hk'aˇ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ g'euˆ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ, mvuh kuiˬ lo yaw taˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ nawˬ hui htawˇ awˬ g'euˆ ba piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ hui te ve daꞈ ve kanˉ htaꞈ shu g'a mawˬ htaˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa htaꞈ shu chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, Nawˬ yaˇ nehˬ hpehꞈ ve htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ g'a k'oˆ maˇ g'a te tuˬ shaˍ tiꞈ te-oˆ. Tawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, kanˉ te ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, haꞈ pehnˇ ve, yonˍ ve leh daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nawˬ lehˬ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Liꞈ hpu taw chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, Hkriꞈ yaˇ hui ve a shaꞈ hk'aˬ hk'e te teꞈ cawˇ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ leh miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ awˬ lawn tawˇ pa haˉ chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ, henˇ yuˬ tuˬ laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Aˉ lehꞈ tehꞈ k'oˆ ve chi chaw yaˇ hui awˬ pon aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ ve le. Yawˇ lehˬ mehˬ puiˉ ve awˬ hkui hpawˇ lo awˬ bon cawˬ leh, chaw yaˇ hui maˇ yehˇ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ chiˇ hk'aˬ ma daꞈ htawˇ, aˉ lehꞈ maˇ mehˬ ve k'o, caˇ maˇ mehˬ leh maˇ caˇ gaˇ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ, chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon mehˬ ve aˉ lehꞈ hpehꞈ cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui te tawˆ la ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ, daꞈ ve hpawˇ leh maˇ daꞈ ve hpawˇ htawˇ, shu awˬ pon heuˆ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ cawˬ ve k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ shu g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, shu Yeˍsuˆ htaꞈ nyi mawˬ leh yonˍ la puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ daꞈ ve k'o, shu Yeˍsuˆ htaꞈ shiˍ la tuˬ awˬ pon tawˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ daꞈ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ ve k'o, oˇ ve lehˬ mehˬ ve aˉ lehꞈ hk'e hpehꞈ leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ htawˇ awˬ hpfuhˇ cawˬ leh, shu awˬ pon daꞈ ve henˇ yuˬ jawˬ yuˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shu htawˇ kaꞈ ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve tehꞈ k'oˆ ve htawˇ, shu awˬ pon henˇ yuˬ jawˬ yuˬ kuiˬ maˇ te ve k'o, yawˇ lehˬ pehˆ k'ai peuˬ ve aˉ lehꞈ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hk'aˆ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ bon te piˇ maˇ g'a ve awˬ hk'oˆ, yawˇ htaꞈ shu k'oˆ guiˇ g'uiˬ guiˇ leh, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htawˇ yawˇ htaꞈ pa taw yaꞈ taw tuˬ hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ leh, hk'aw pui hk'oˆ lo cawˬ ve venˇ htaꞈ faˉ taˍ maˇ g'a ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Kawˉ faiˇ tuˉ leh yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ g'euˆ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ, mvuh kuiˬ lo taˍ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ htawˇ, shu henˇ yuˬ tuˬ cawˬ ve daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ shu htaꞈ maw piˇ cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yehˬ hk'aw chehˇ ve chaw maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ keu lo chehˇ ve chaw maˇ k'oˆ, ngaˬ hui daꞈ kehˬ leh henˇ yuˬ tuˬ cawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ shu g'a mawˬ htaˇ, Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ shu chiˇ mvuh leh, awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ pawˆ pawˆ k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ shu htaꞈ awˬ g'euˆ ba piˇ maˇ g'a ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le? Venˇbaˆ te ve htaꞈ pa taw laˇ? Shu k'oˆ guiˇ g'uiˬ guiˇ laˇ ve htaꞈ kawˆ ve, shu nyiˉ laˇ ve htaꞈ maˇ hkanˍ gaˇ ve htaꞈ pa taw, maˇ heˆ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve kanˉ te kiˍ ve htaꞈ pa taw, shu htaꞈ awˬ g'euˆ ba piˇ maˇ g'a ve laˇ? Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ chehˇ taˍ leh, shu geh maˇ k'ai ve pa taw, yawˇ ve awˬ g'euˆ htaꞈ shu mawˬ maˇ g'a ve kawˉ faiˇ tuˉ leh hk'awˍ lawˇ tcuhˍ mvuhꞈ taˍ ve hk'e hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ, shu htaꞈ awˬ g'euˆ ba piˇ tuˬ awˬ vuiˬ cawˬ ve yoˬ. Chi beuꞈ nawˬ k'ai leh shu htaꞈ awˬ g'euˆ ba piˇ-oˆ. Miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ leh miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ awˬ lawn. Chaw awˬ moˍ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ mawˬ htaˇ, yawˇ hk'aw pui hk'oˆ lo taˆ-e leh mui taˍ htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ yawˇ geh laˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˇ mawꞈ k'aw ngaˉ leh awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ maˍ piˇ leh k'oˆ ve, Nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Aˉ lehꞈ lehˬ, mehˬ ve pehˆ k'ai peuˬ k'o, hk'aˬ hk'e te k'awꞈ mehˬ la hpehꞈ tuˬ le? Aˉ lehꞈ oˇ ve awˬ bon maˇ k'awꞈ cawˬ ve pa taw, shu yuˬ baˬ leh chaw yaˇ naˆ toˇ ve ceh tiˉ yoˬ. Nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aw pui hk'oˆ lo cawˬ ve venˇ htaꞈ faˉ taˍ maˇ g'a. Chi hk'oˆ kaꞈ, kawˉ faiˇ tuˉ leh hk'awˍ lawˇ tcuhˍ mvuhꞈ taˍ ve htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ te jaw. Yaꞈ hk'aˇ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ g'euˆ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ, mvuh kuiˬ lo yaw taˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ nawˬ hui htawˇ awˬ g'euˆ ba piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ hui te ve daꞈ ve kanˉ htaꞈ shu g'a mawˬ htaˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa htaꞈ shu chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, Nawˬ yaˇ nehˬ hpehꞈ ve htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ g'a k'oˆ maˇ g'a te tuˬ shaˍ tiꞈ te-oˆ. Tawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, kanˉ te ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, haꞈ pehnˇ ve, yonˍ ve leh daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nawˬ lehˬ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Liꞈ hpu taw chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, Hkriꞈ yaˇ hui ve a shaꞈ hk'aˬ hk'e te teꞈ cawˇ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ leh miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ awˬ lawn tawˇ pa haˉ chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ, henˇ yuˬ tuˬ laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Aˉ lehꞈ tehꞈ k'oˆ ve chi chaw yaˇ hui awˬ pon aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ ve le. Yawˇ lehˬ mehˬ puiˉ ve awˬ hkui hpawˇ lo awˬ bon cawˬ leh, chaw yaˇ hui maˇ yehˇ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ chiˇ hk'aˬ ma daꞈ htawˇ, aˉ lehꞈ maˇ mehˬ ve k'o, caˇ maˇ mehˬ leh maˇ caˇ gaˇ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ, chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon mehˬ ve aˉ lehꞈ hpehꞈ cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui te tawˆ la ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ, daꞈ ve hpawˇ leh maˇ daꞈ ve hpawˇ htawˇ, shu awˬ pon heuˆ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ cawˬ ve k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ shu g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, shu Yeˍsuˆ htaꞈ nyi mawˬ leh yonˍ la puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ daꞈ ve k'o, shu Yeˍsuˆ htaꞈ shiˍ la tuˬ awˬ pon tawˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ daꞈ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ ve k'o, oˇ ve lehˬ mehˬ ve aˉ lehꞈ hk'e hpehꞈ leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ htawˇ awˬ hpfuhˇ cawˬ leh, shu awˬ pon daꞈ ve henˇ yuˬ jawˬ yuˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shu htawˇ kaꞈ ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve tehꞈ k'oˆ ve htawˇ, shu awˬ pon henˇ yuˬ jawˬ yuˬ kuiˬ maˇ te ve k'o, yawˇ lehˬ pehˆ k'ai peuˬ ve aˉ lehꞈ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hk'aˆ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ bon te piˇ maˇ g'a ve awˬ hk'oˆ, yawˇ htaꞈ shu k'oˆ guiˇ g'uiˬ guiˇ leh, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htawˇ yawˇ htaꞈ pa taw yaꞈ taw tuˬ hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ leh, hk'aw pui hk'oˆ lo cawˬ ve venˇ htaꞈ faˉ taˍ maˇ g'a ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Kawˉ faiˇ tuˉ leh yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ g'euˆ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ, mvuh kuiˬ lo taˍ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ htawˇ, shu henˇ yuˬ tuˬ cawˬ ve daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ shu htaꞈ maw piˇ cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yehˬ hk'aw chehˇ ve chaw maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ keu lo chehˇ ve chaw maˇ k'oˆ, ngaˬ hui daꞈ kehˬ leh henˇ yuˬ tuˬ cawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ shu g'a mawˬ htaˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ shu chiˇ mvuh leh, awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ pawˆ pawˆ k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ shu htaꞈ awˬ g'euˆ ba piˇ maˇ g'a ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le? Venˇbaˆ te ve htaꞈ pa taw laˇ? Shu k'oˆ guiˇ g'uiˬ guiˇ laˇ ve htaꞈ kawˆ ve, shu nyiˉ laˇ ve htaꞈ maˇ hkanˍ gaˇ ve htaꞈ pa taw, maˇ heˆ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve kanˉ te kiˍ ve htaꞈ pa taw, shu htaꞈ awˬ g'euˆ ba piˇ maˇ g'a ve laˇ? Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ chehˇ taˍ leh, shu geh maˇ k'ai ve pa taw, yawˇ ve awˬ g'euˆ htaꞈ shu mawˬ maˇ g'a ve kawˉ faiˇ tuˉ leh hk'awˍ lawˇ tcuhˍ mvuhꞈ taˍ ve hk'e hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ, shu htaꞈ awˬ g'euˆ ba piˇ tuˬ awˬ vuiˬ cawˬ ve yoˬ. Chi beuꞈ nawˬ k'ai leh shu htaꞈ awˬ g'euˆ ba piˇ-oˆ.